Амма Юнгбордах Бахналарагар Сик Саптаритун Летебукиннер Гетимиктенега. Оройон Рдунян Байл Тюет Тихинча Юстюстен Тахса Гектар Серге Турахта Культура Юстюхинча Бюсюсатут Сетте Йеннер Серге Кармовой Галарабланнамут. Гюлетен Тюет Трехнека Хайстава Итага Бутухнан Келер Материалга. Карю. Бурдуктах ама бааналарга Россиик саптарытын үлетінігені. Ғы кампания тігара район төт лохан қайысты батакыттан өлгі мүйінеларга рүлләхейіға. Бұйылғы бұланғы төт түйінші 333 гектар серге торақтақ, 3 түйінші 567 гектарға кармовой культураны ұғықтыра. Бірі қайысты бұлар семенен қатчылын, оларын бұлығырты қайысты бұтын кооперативігір семе бұрдук кәлейді қойытады. Атлахлан саскылыгы тиер гөрүшө калан турар, сүзбе, сүзбе 5 тоннадан турабыт. Абага нелеген строт атынан ты хайствадын производственный кооператив күн бүгүн сик саптарытын үлөтүн түмүктөдө. Хайствы быйыл 600 гектарга зерновой, 200 гектарга кормовой бурдугу ыгыга. Себеп бүт келен турар, бетонна удобрение келектах ол тактап удобрение өтөр. 5 тоннаны суппут, 269 га келер бүт. Онтан Дмитрий Левин салаячыла хамма бурдуга хатчыктан мыты петнесте ахтырылты, бу күннерге ыгыга кирерге белемненер. Быйгы ыгыттан тынчы түйсүстан таханы гаттақ бұты, жерновой, 200 кормовой. Так, отты ыгы, тэхін белемне ақ бұты, бұйын білен түйт агрегат сүдді, түйіндер күністері, семенаны ғырты бұты, онды бәхес агрегаты мия бар, білен ыгыга тақа бұты, оттан раңы ханға техника бұты нейін. Күн жыл туран бердіңіна ғүлетті кәмегер үмірі оға. Үліхеттер сайының Құранына абатағына өлгі мүйіні келеден әрел саналы ақтар. Лия Станиславская, Михаил Мшанов, Саха телебейдіне әті, Амма.